אונז האלטן דא דף צדיק עמוד א' אונטן. בעו מיניה מרב ששת. סאו מ'האלט אינמיטן די סוגיא פון לא תחסום שור בדישו. לאמיר גיין. בעו מיניה מרב ששת. היתה אוכלת ומתרזת מאי. סאו דא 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 א בהמה וואס ליידט אויף די מאגן. און אויב ס'וועט עסן עט נישט טויגן פאר די בהמה. די שאלה איז מעג איך חוסם זיין די בהמה לת ניין דף צדיק עמוד א'. מעג איך חוסם זיין די בהמה לטובת די בהמה אדער נישט? סאו בעצם מ'דארף אפלערנען די לאו. מאי, וואס איז די סיבה וואס די תורה זאגט לא תחסום שור בדישו? משום דמעלי לה, ווייל ס'איז גוט פאר די בהמה, והא לא מעלי לה, און פאר די בהמה איז יעצט נישט גוט צו עסן מילא זאל איך יא מעגן חוסם זיין, או דילמא משום דחזיא מצטערא והא חזיא מצטערא, אדער די בהמה זעט און ס'וויל עסן און וועגן דעם טארסטו נישט אלס צער בעלי חיים, דו מעגסט נישט חוסם זיין די בהמה. אבער און ממילא וועגן דעם איז די בהמה זעט דא אויך עסן און ס'וויל עסן און זאלסט נאכאלץ נישט מעגן חוסם זיין די בהמה. בקיצור די שאלה איז לא תחסום שור בדישו איז לטובת די בהמה פאר די בהמה איז א טובה נישט צו עסן ממילא זאל איך יא מעגן, אדער לא תחסום שור בדישו איז ווייל דו טארסט נישט אקערן א בהמה זעט און זי וויל עסן און ס'מצטער און ממילא די בהמה איז פונקט אזוי מצטער זאל מען נאכאלץ נישט מעגן. זאגט די גמרא, אמר ליה רב ששת תניתוה רבי שמעון בר יוחאי אומר מביא כרשינים ותונין לה שהכרשינים יפות לה מן הכל שמע מינה משום דמעלי לה שמע מינה אז עס שטייט אויבן אז אין א אופן וואס איז מותר מן התורה צו חורש זיין איז נארמאל בעצם לא תחסום שור בדישו. סאו דאס מיינט אז whatever די בהמה זעט אויף די floor דארפסטו עס לאזן עסן. אבער אין א פלאץ ווי מן התורה האט נישט קיין רעכט צו עסן פון וואס אויף די floor, לייגסטו א basket, זאגט רבי שמעון בר יוחאי קענסטו לייגן כרשינים. פארוואס קענסטו לייגן כרשינים? שהכרשינים יפות לה מן הכל, ווייל כרשינים איז געזונט פאר די בהמה. זעסט אז רבי שמעון בר יוחאי לערנט אפ די ווארט איז פון לא תחסום שור בדישו איז אז ס'איז לטובת די בהמה, און ממילא אוי אין א case ווי איך קען לייגן אין א case ווי כ'האב נישט די איסור מן התורה קען איך לייגן די בעסטע זאך וואס איז פאר די בהמה. ווייל געט די טעם שהכרשינים יפות לה מן הכל. okay. פיין. איז שמע מינה אז די סיבה פארוואס די תורה זאגט לא תחסום שור בדישו איז וועגן משום דמעלי לה, און אויב אזוי א בהמה וואס איז נישט געזונט צו עסן מעג מען טאקע חוסם זיין. איבעיא להו, מהו שיאמר אדם לנכרי חסום פרתי ודש בה. וואס איז, מעג א איד זאגן פאר א גוי נעם מיין פרה און דו זאלסט דש זיין ווען ס'איז חסום. איז רש"י לערנט אז די שאלה איז אז א איד געבט פאר די גוי זיין א אידישע בהמה, די גוי גייט אקערן די גוי'אישע פעלד מיט א בהמה וואס איז חסום. און איז דאס וואס די שאלה? די שאלה איז איז דא די אמירה לעכו"ם. איז תוס' פרעגט אז וואס איז מיר שאלה דאס? וואס גייט מיך אן וואס די גוי טוט מיט די גוי'אישע פעלד? וואס איז די ריווח האט די איד דערפון אז א גוי אקערט א גוי'אישע פעלד מיט נכסים? פארוואס זאל דאס זיין א פראבלעם פאר אמירה לעכו"ם? אמירה לעכו"ם מיינט אייביג אז א איד בעט א גוי טו א מלאכה פאר מיך, טו שבת איז דאך די פלאץ ווי איז דא אמירה לעכו"ם, שבת איז דא א איסור פון זאגן פאר א גוי גיי צינד אן די light ביי דיך אינדערהיים און איך זע אפילו נישט, מאכט טייסע, וואס איז די מין איסור איז דאס? פארוואס? לכאורה, לכאורה בעצם ווי מ'פארשטייט נארמאל, איז וואלט, איז די שאלה וואלט געדארפט זיין, אזוי איז טאקע לויט תוס', לויט די רמב"ן, לויט אנדערע ראשונים, אז די שאלה איז אז א איד בעט א גוי, ממש אזוי ווי שבת, א איד בעט א גוי, דו לייג ארויף די מויל-שלאס, און, און, אדער אקער די אידישע פעלד, אדער די איד זאל אקערן די אידישע פעלד מיט די. דאס וועט שוין קענען זיין א פראבלעם אז אויב די איד וועט אקערן מיט די מויל-שלאס קען שוין זיין א פראבלעם ווייל קען זיין ס'איז דא א עצם איסור פון אקערן מיט א מויל-שלאס אבער קען זיין די איד וועט בעטן די גוי צו אקערן די אידישע פעלד מיט א פרה וואס איז חסימה. either way דאס איז די מחלוקת רש"י תוס'. לויט רש"י רעדט מען אז די גוי אקערט זיין אייגענע פעלד און דאס איז די שאלה פון די גמרא צו דארט איז דא אמירה לעכו"ם. לויט תוס' איז לכאורה אז די גוי וועט אקערן די אידישע פעלד מיט די פרה וואס איז חסום. זאגט, יא, קענסט אפילו קוקן אין תוס' מאי טעמא מותר לומר לגוי בשבת, הילך בשר ובשל לצרכך, כשאין מטללא וזונה דאמר אביך ואיסור אמירה כלום, וואס איז דער איסור אמירה לעכו"ם איז אז איך זאל גיין זאגן פאר א גוי גיי קאך דיך פלייש, דאס איז נישט אמירה לעכו"ם, וועגן דעם לערנט תוס' אז מען רעדט אז די איד זאגט פאר די גוי אקער מיין פעלד מיט א מיט א חסום און מיט א ברוך זיך שים. פיין, דאס איז די שאלה פון די גמרא. איבעיא להו, מהו שאומר אדם לנכרי חותם פרזי ודש בה, מי אמרינן כי, מי אמרינן, מיר זאגן אזוי, כי אמרינן אמירה לנכרי שבות, ווען זאגט מען אז דא א איסור דרבנן פון אמירה לנכרי, הני מילי לענין שבת דאיסור סקילה, אה, שבת איז זייער חמור, איסור סקילה פאסט אז מ'זאל מאכן א גזירה דרבנן פון אמירה לגוי, אבל חתימה דאיסור לאו, א חתימה איז דאך א איסור לאו, לא, זאל נישט זיין איסור אויב דעמאלט לא שנא, אדער קען מען מחלק זיין צווישן שבת ווייל שבת איז מער חמור, אדער סוף כל סוף איז דא א לאו און ס'איז דא א קאנצעפט פון אויב דו מעגסט עס נישט טון מעגסטו נישט בעטן א גוי זאל עס טון פאר דיך, און אויב אזוי דאס זאל apply ען across the board תא שמע נכרי הדש בפרה של ישראל אינו עובר משום בל תחסום. אה איז דא א ברייתא אז א נכרי וואס איז דש מיט א אידישע קי איז נישט עובר בל תחסום, שטייט מיברא הוא דלא עבר הא איסורא איכא, דא זעהסטו אז מען איז נישט עובר די לאו אבער ס'איז אסור, מען מעג עס נישט טון, וועלכע איסור איז עס? ניין, ס'איז דאך נישט לא תחסום, שטייט נאר אינו עובר משום לא תחסום, איז וועלכע איסור איז עס? ס'איז א איסור דרבנן פון א שבות, איז איז א איסור דרבנן, ס'שטייט, meaning די וועג וויאזוי די ברייתא זאגט די הלכה, נכרי הדש, אינו עובר משום בל תחסום, ס'שטייט נישט מותר לומר לנכרי לדוש, איז זעהסטו פון דא אז ס'איז אסור מדרבנן און ס'איז אסור ווייל אלץ אלץ אמירה לנכרי, זאגט די גמרא ניין, בדין הוא דאיסורא נמי ליכא, בעצם איז עס נישט אסור בכלל, ואיידי תנא סיפא, היות ס'שטייט אין די סיפא, ישראל הדש בפרה של נכרי עובר, תנא רישא אינו עובר, ס'איז symmetrical, היות באלד גייט שטיין עובר, דא איז אינו עובר, אבער בעצם אין די רישא איז נישט קיין איז נישט קיין שבות, ס'איז נישט אסור מדרבנן אויך נישט, תא שמע, שלחו ליה לאבוה דשמואל, סאו יעצט אונז זוכן מיר דא פאר א solution צו די שאלה, איז דא אמירה לנכרי ביי איסור לאו אדער נאר ביי איסור שבת? שלחו ליה לאבוה דשמואל, מען האט געפרעגט א שאלה צו אבוה דשמואל, הלין תורא דגנבן ארמאה ומנגחין יתהון מאי, ס'איז דא א איסור מן התורה צו מסרס זיין א בהמה, לא תעשו בארצכם, אז מען טאר נישט מסרס זיין א בהמה, יעצט דא פלעגט זיין אזוי, די גוים האבן געוואוסט אז א אידישע neighbors טאר נישט מסרס זיין זייער בהמות, און זיי זענען געווען friends, האבן זיך געוואלט עפעס העלפן זייערע neighbors, איז like a good neighbor איז איז די גוים פלעגן גנב'נען די אידישע בהמות ביינאכט, מסרס זיין, און deliver ן צופרי, יעצט וואס איז די געדאנק פון מסרס זיין, ווייל מ'קען נישט אקערן מיט א בהמה וואס איז מיט א אקס וואס איז דאס, ווייל ס'ווערט מרי, און ס'קען ווערן משוגע אינמיטן ארבעט, איז מסרס זיין איז די easy way, איז די easy way out, און וועגן דעם א בהמה וואס איז מסורס קאסט מער, יא ס'קאסט בעצם מער ווייל דו קענסט אקערן מיט דעם, א בהמה וואס איז נישט מסורס קענסט נישט אקערן מיט דעם, איז וועגן אבער א איד טאר נישט, יא מען טאר נישט corrupt ן nature, ס'איז א איסור אין די תורה, איז וועגן דעם טאר מען נישט מסרס זיין א בהמה. יעצט, so וואס פלעגט די גוי טון? ער האט געגנב'עט די אידישע בהמה ביינאכט, ער deliver ט צופרי א בהמה וואס איז וואס איז קעגן אים, וואס איז אים יא קעגן אים פון. איז וואס שטייט דא? לאמיר זעהן. הלין תורא די אקסן, דגנבי ארמאי וואס גוים גנב'נען ומנגחין יתהון, און זיי זענען עס מסרס, מאי? וואס איז די מעשה? מען מעג? מען מעג עס טון? וואס איז די story? שלח להו הערמת עבד ואירעמו עליה ואיתדבנן. זיי האבן געמאכט א הערמה, meaning זיי האבן נישט דירעקט דא געטון עפעס, אבער היות זיי האבן גורם געווען צו טון די איסור דורך א הערמה, דארפן זיי פארקויפן די בהמה מיט א הערמה. וואס האבן זיי גורם געווען? א גוי גייט נישט צוגיין צו א בהמה. ער נישט בעטן. דאס איז די, דאס איז די, so, so basically ס'איז דא געווען עפעס א הערמה, און היות ס'איז דא געווען עפעס א הערמה דארף מען פארקויפן, יעצט קענסט פארקויפן דורך א הערמה, meaning ס'דארף אבער פארקויפט ווערן. איז אמר רב פפא בני מערבא סברי לה כ א, איז אויב אזוי וואס זעהט מען פון דא? זעהסטו דא אז דא א פראבלעם פון אמירה לעכו"ם, אויב איז נישטא קיין פראבלעם פון אמירה לעכו"ם עליו, איז קען איך בעצם דירעקט גיין זאגן פארן גוי, זיי זיי אזוי גוט, טו וואס דו דארפסט טון דארט, ווייל איך טאר עס נישט טון. אבער מיט דעם אז אפילו מיט א הערמה, מען מאכט א קנס דא, אז דער מענטש דארף עס פארקויפן, איז אויב אזוי איז obviously דא א איסור הערמה אפילו ביי א לאו, זאגט די גמרא ניין נישט קיין ראיה, אמר רב פפא בני מערבא סברי לה כרב חידקא דאמר בני נח מצווין על הסירוס, וקברו משום דבני ולא יתנו מכשול. אז דא רעדט מען לויט רב חידקא, רב חידקא האלט אז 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 א גוי איז אויך מצווה על הסירוס, אויב א גוי איז אויך מצווה על הסירוס איז דעמאלטס איז די גוי האט א עבירה, אויב די גוי האט א עבירה איז מיט דעם וואס די איד גייט און ער wink ט אים דארט ער זאל עס טון, איז די איד עובר א איסור דאורייתא פון לפני עור לא תתן מכשול, די גוי איז עובר whatever זיין איסור איז, אבער כמובן די עיקר נקודה דא איז אז די איד איז עובר די איסור דאורייתא פון לפני עור לא תתן מכשול, וועגן דעם געבט מען אים א קנס, מען געבט נישט אלס א קנס אלס די דרבנן פון אמירה לנכרי אויף אויף סירוס, ניין, מען געבט אים די קנס וועגן ער האט עובר געווען איסור דאורייתא פון לפני עור לא תתן מכשול. איז מען האט דא געזען אז מען דארף פארקויפן די בהמה, איז סבר רבא למימר ימכרו לשחיטה. אז אז ער דארף עס פארקויפן לשחיטה, דאס מיינט אז א אקס, די market פאר שחיטה איז א ביליגערע market, יא, דו קענסט פארקויפן יעדע פארקריפלטע אקס קענסטו פארקויפן פאר שחיטה, נישט א קריפל אבער any אקס וואס קען נישט אקערן קענסטו קויפן פאר שחיטה, דו קענסט נישט פארקויפן פאר אקערן, אקערן דארפסטו א שטערקערע געזונטערע בהמה, איז וועגן דעם די market פאר שחיטה איז לאמיר זאגן האלב די פרייז אדער ווייניגער ווי די פרייז פון אקערן. יעצט די בהמה וויל רבא זאגן, טאר נישט פארקויפן פאר אקערן, ווייל אויב דו גייסט באקומען פאר אקערן איז דו גייסט profit ן פון די איסור, ווייל פארקויפן א אקס פאר אקערן, א מסורס'דיגע אקס און נישט מסורס, איז זיכער מסורס קאסט סאך מער, און ממילא דו גייסט דא פארקויפן די בהמה פאר א profit, וואס איז מין קנס איז דאס? אונז האבן דיר געזאגט דו דארפסט פארקויפן די בהמה, דו גייסט דא פארקויפן פאר א profit פון די עבירה גופא? זאגט אים אביי ניין, אמר ליה אביי, דיין שקנסו עלי מכירה, דו האסט שוין געגעבן א קנס, דו האסט שוין געגעבן א קנס דארפסט פארקויפן, דארפסט נישט געבן נאך א קנס. זאג מיר okay, יעצט פאר וועם מעג איך עס פארקויפן? פשיטא בנו גדול כאחד דמי. דיין זון וואס איז א גדול מעגסטו עס פארקויפן, ווייל ס'איז אזוי ווי איינעם אנדערש, ער איז אן adult, ער נעמט קער פון זיינע אייגענע finances, איז ער איז א אנדערע מענטש. פיין, בנו קטן מאי. איינער וואס האלט אויס זיין קינד, יא, איז דאך א בנו קטן, און ער האלט אים אויס. so בעצם ס'איז איין גרויסע קאסע. איז דאס אז דו האסט יעצט פארקויפט עפעס א בנו קטן, אונז האבן ממש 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 געהאט די שאלה היינט צופרי מיט בערני'ס טאכטער, אז פון די ענין פון א בנו קטן פארקויפן פאר א טאטע, איז די שאלה איז וואס רשי זאגט אז בנו קטן איז כגוף אחד דמי. יא וואס איז די לשון פון רשי דא? ניין רשי זאגט עס נישט, איך האב געמיינט אז דאס איז לשון פון רשי, אז אז די אז א קטן סוף כל סוף הייסט איין איין גרויסע געשעפט, און וועגן דעם איז וואלט איך געמיינט איז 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 לאמיר זען, איז איז די גמרא דאס איז די גמרא שאלה, איז קען דאס חזל האבן געקנס'עט אז מען דארף פארקויפן, קענסט פארקויפן אפילו פאר בנו גדול, מ'גייט נישט קוקן, איך ווייס נישט וואס ענקער deal דארט גייט זיין, אבער בנו גדול כאחד דמי. אבער די שאלה איז בנו קטן איז כאחד דמי אדער נישט? איז זאגט די גמרא, איז רב אחא אסר, רב אשי שרי, מרבה רבי זוטרא ואמרי לה הנהו תרי חסידים חלפי אהדדי. איז מרבה רבי זוטרא פלעגן swap ן, זיי האבן ביידע געהאט אזא אזא בהמה, יעצט תוס' מעורר אז אוודאי און אוודאי אז זיי האבן נישט געוויזן פאר די גוי וועגן, נישט regardless, ס'איז נישט קיין זיכער נישט קיין לכתחילה'דיגע זאך, אבער ס'איז געווען, זיי זיי זענען די רבנים און די גוים האבן זיי געוואלט טון טובות, איז they both ended up מיט אזעלכע בהמות, so וואס זיי האבן געטון איז זיי האבן גע swap ט איינער פארן צווייטן די בהמות. בעי רמי בר חמא צוריק צו די סוגיא פון לא תחסום שור בדישו. חסימה, הושיב לה קוץ בפיה מאי. איינער וואס האט אריינגעלייגט א thorn אין די מויל פון די אקס, איז יעצט קען עס נישט עסן, ס'איז ס'האט עס ארומגע wrap ט מיט א, יא יא ס'טוט זייער וויי, איז ארום גע דאס מיט א thorn און ס'קען נישט עסן, איז מעג איך יעצט אקערן? זאג מיר איך פארשטיי נישט, וואס איז א נפקא מינה צו דו לייגסט א muzzle אדער צו דו מאכסט די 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 surgery דארט לייגסט אים אריין א קוץ, זאג מיר הושיב חסימה מעליא, ס'איז א נארמאלע חסימה, זאג מיר ניין, אלא ישב לה קוץ בפיה מאי, ס'זיצט דא אין די מויל א thorn, וויאזוי ס'איז געשען איך ווייס נישט, פרעג די אקס ווי ס'איז געשען, יעצט יעצט מעג איך אקערן מיט דעם בשעת וואס ער קען נישט עסן אדער נישט? איבעיא number one. הרביץ לה ארי מבחוץ מאי. ער האט אוועקגעזעצט א ארי און דער אקס זעט די ארי און ער ציטערט ער בייגט זיך נישט אראפ און ממילא איז ער קען נישט ער קען נישט עסן פון פחד און יעצט אקערט ער איז וואס איז מיט דעם זאגט די גמרא ווייטער די זעלבע פראבלעם הרביץ לה חסימה מעליא היות א אקס קען נישט עסן אין אזא state איז דאס איז ממש א חסימה. פיין, איז פרעגט די גמרא ווייטער, אלא רבץ לה ארי מבחוץ, עס איז דארט א ארי אין די זייט פון די פעלד, מעג איך יעצט אקערן ווען די אקס האט מורא אדער נישט? העמד בנה מבחוץ מאי, וואס איז אויב ער שטעלט אוועק די בנה, און די מאמע זעט בנה, און ברחמנות, ער וועט וועלן גיין, whatever איז, די מאמע העט נישט העט נישט עסן אין אזא אין אזא case, איז תוס' מעורר אז דא פרעגט שוין נישט די גמרא אז דאס איז א חסימה מעליא, ווייל ס'איז נישט, ס'איז דא א געוויסע רחמנות אבער ס'איז נישט כאילו ס'איז נישט זיכער אז די בהמה גייט נישט עסן, ביי א ארי גייט די בהמה נישט עסן ווייל ס'האט מורא, ביי דאס דא העמד איז נישט די זעלבע דרגה פון די זעלבע דרגה ווי ווי א ארי און ווי א דאס. איז ביי דא פרעגט די גמרא אפילו העמד בנה מבחוץ מאי. היתה צמאה למים ס'געווען דארשטיג ממילא האט זי נישט עסן מאי. פרס לה כרבליא על גבי דישא, ער האט געלייגט א tarp אויף די דישא מאי. איז וואס איז די שאלה פון געלייגט א tarp אויף די דישא? געלייגט א tarp אויף די דישא איז פשט אז ער האט נישט חוסם געווען די בהמה, ער האט אוועקגענומען די דישא, ער האט אבער נישט חוסם געווען די בהמה. איז הייסט דאס דישא אדער הייסט נישט דישא? איז פשט מיחודא די לעצטע קומען סלמ דתניא רשאי בעל הפרה להרבות פרתו כדי שתאכל מן הדישא הרבה so דער בעל הפרה ער ער מאכט א ביזנעס פון פארדינגען זיין פרה און so ער איז די בעל הבית ער גייט פארדינגען און ער ווייסט אז יענער האט א איסור פון לא תחסום שור בדישו איז משוגע איך דארף געבן lunch so דריי טעג פריער גיבט ער נישט די בהמה צו עסן די בהמה קומט אן צו די דישא און ער רוקט אריין איז. so ער איז טאקע נישט קיין מורא'דיגע וואוילע מענטש, אבער what are you gonna do? דו קענסט אים גארנישט טון. so מותר. ס'איז מותר צו טון, און מצד שני רשאי בעל הבית להתיר פקיעה לפני בהמה. אבער דער וואס אקערט, קען וואס ער קען טון איז ער קען געבן שטרוי פאר די בהמה. so ער קען אראפלייגן בהמה, ווייסט דאך נישט אויף ווייץ צו ס'איז שטרוי, ער וועט עסן whatever ס'איז דא דארט, איז אין front פון אים לייגט ער אראפ שטרוי, און יעצט די אקס וועט עסן די שטרוי. איז די גמרא סוף כל סוף זעסטו אז איך קען בעצם צודעקן, וואס איז א חילוק צו איך דעק צו די תבואה מיט שטרוי אדער איך דעק עס צו מיט א tarp, ס'איז דאך ביידע צוגעדעקט די עסן, איז אויב אזוי וואס? אה, איז דאס איז די גמרא'ס תירוץ? זאגט די גמרא ניין דאס איז נישט קיין ראיה, שהנתן דקאכלה, עס עסט, איבעית אימא אז די יו misunderstanding וואס מען רעדט דא פון. רשאי בעל הבית להתיר פקיעה לפני בהמה מעיקרא כדי שלא תאכל אבר מן הדישא. דאס מיינט אז איך קען אים געבן שטרוי פארן דש זיין. בשעת'ן דישא אפשר טאקע טאר מען נישט. פארוואס? ווייל מען טאר נישט צודעקן די דישא. אבער איי וואס שטייט אז מען מעג געבן שטרוי? דאס איז פאר ער גייט אריין אין די פעלד זאל זיך אנשטאפן מיט פיטא מיט חמץ עס איז אנקומען מיט די main dish וועט ער נישט עסן אזויפיל. איז לאמיר אבער על כל פנים איז וואס אונז האבן געזען איז אז ארויף ארויף לייגן עפעס וואס ברענגן א בהמה צו א מצב וואס ער קען זיכער נישט עסן אזוי ווי אוועק זעצן א ארי אדער צו הושיב לו קוץ בפיו דאס איז לא תחסום שור בדישו כפשוטו. וואס איז די שאלות? אונזער אלע שאלות זענען דא געווען וואס איז אין א מצב וואס איך צווינג עס נישט צו עסן ס'איז דארשטריג so ס'איז דארשטיג גייט עס מסתם נישט עסן. מעג איך יעצט אקערן מיט א בהמה וואס גייט לכאורה נישט עסן? און די זעלבע זאך איז אויב הושיב לה בנהו העמד לה בנהו בחוץ. יעצט okay לאמיר זען די נעקסטע שאלה נאכדעם דארף מען צוריק גיין אביסל. בעא מיניה רבי יונתן מרבי סימאי. חסמו מבחוץ מאי. וואס איז איינער וואס האט לא תחסום שור בדישו פשטות מיינט ער איז אויף די דישא און יעצט בין איך אים חוסם. וואס איז אויב איך האב חוסם געווען א שעה צוריק אויפן גאס יעצט קום איך אריין אין די פעלד די בהמה האט שוין די מזל מעג איך יעצט אקערן? meaning איז עס א איז די איסור פון לא תחסום שור בדישו אז איך טאר נישט לייגן די שלאס בשעת די דישא, איך טאר נישט סטאפן בשעת די דישא, און דא איך סטאפ אים נישט בשעת די דישא, איך האב אים, ער איז אריינגעקומען דא אין די פעלד אין א state וואס ער קען נישט עסן, אבער איך האב אים נישט חוסם געווען בשעת די דישא, אדער די איסור איז פון אקערן מיט א בהמה וואס איז חסום. איז לאמיר זען. חסמו מבחוץ מאי, שור בדישו אמר רחמנא ואי לאו בדישו, או דילמא לא תדוש בחסימה אמר רחמנא. אמר ליה מבית אביך אתה למד, דו ביסט א כהן, דו דארפסט קענען די הלכה פון די פון די הלכות וואס וואס כהנים דארפן קענען. ס'שטייט, יין ושכר אל תשת, אתה ובניך אתך בבואכם, אז א כהן טאר נישט טרינקן אין בית המקדש, און נו, איז בבואכם הוא דאסור, הא מישתא ומעייל שרי, איז אויב אזוי וואלט אויסגעקומען אז ווען טארסטו נישט טרינקען, טארסט נישט טרינקען אין די בית המקדש, אבער דו קענסט זיך אנשיכור'ן און אריינקומען און טון די עבודה שיכור, יא אזוי איז עס, ביסט דאך געפאלן פון קאפ, להבדיל בין הקודש בין החול אמר רחמנא, ס'דאך דארף דאך זיין א חידוש נישט קודש און חול, און דו קענסט נישט טון די ביזנעס דא אזוי ווי דו טוסט דיין חול, און ממילא דארפסטו דא אריינקומען מיט א געוויסע מורא מקדש. אלא מאי התם פארשטייסטו אז בשעת ביאה לא תהא שכרות, הכא נמי בשעת דישא לא תהא חסימה. דו פארשטייסט די function, דו פארשטייסט וואס די תורה וויל, די תורה זאגט אז בבואכם מיינט נישט אז בבואכם טארסטו נישט טרינקן, בבואכם מיינט אז ווען דו קומסט אריין טארסטו נישט זיין שיכור, איז אויב אזוי דא אויך לא תדוש בחסימה איז יא, איז יעצט. מיר זענען יעצט צופרי ווי די גמרא געפרעגט אז יושב לה קוץ בפיו ווען א איי אויב אזוי וואס איז די שאלה פון די גמרא פריער? די גמרא פריער האט געפרעגט וואס אויב א בהמה האט שוין אין די מויל עפעס מעג איך יעצט האקען? לכאורה ווי אונז האבן יעצט געזען איז איז לכאורה וואלט מען נישט געטארט נאר די ווארט איז אז דאס איז נישט די שאלה די שאלה איז דארט איז nature. ער האט זיך געטון וואס ער האט געטון, ס'איז נישט מיין ביזנעס אפשר צו קומען זיך אריינמישן אין nature. אויב איך האב אינדערויסן ארויפגעלייגט א חסימה, דאס איז א איסור דאורייתא וואס דאס זאגט נישט ווייל ער טאר נישט בחסימה. אבער אויב ער האט זיך אליין אריינגעזען, דאס איז א אנדערע situation. די זעלבע זאך איז מיט די לייב וואס האט זיך אוועקגעזעצט דארט. איז ווייטער, תנו רבנן החוסם את הפרה והמזווג בכלאים פטור, ואינו לוקה אלא דש המנהיג בלבד. די איסור איז נישט פון ארויפלייגן א מויל שלאס. דו קענסט מויל שלאסן א בהמה הונדרעט שעה א טאג. די פראבלעם איז ווי מיר האבן יעצט געזען דש זיין איז וועגן דעם וואס אויב איין מענטש האט געלייגט די מויל שלאס און די אנדערע מענטש האט גענומען אקערן איז דער וואס האט געאקערט האט עובר געווען די לאו. די זעלבע זאך איז דא א איסור פון לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו אז מען טאר נישט נעמען א שור מיט א חמור און חורש זיין צוזאמען. איז יעצט נישט דא קיין איסור פון צוזאמבינדן א שור מיט א חמור צוזאמען. די שאלה איז רייטן אקערן צוזאמען דאס וועט זיין דאס איז די איסור. די נפקא מינה איז אויב ס'איז דא צוויי מענטשן וואס איינער האט געטון די ערשטע part, איינער האט די צווייטע part, נאר די צווייטע part איז עובר, און פון דא גייט מען בעצם אריינגיין אין די סוגיא פון אויכעט שור וחמור יחדיו. לאמיר גיין ווייטער, איתמר, חסמו בקול ונגעה בקול, איינער וואס האט חוסם געווען א בהמה בקול, דאס מיינט דער אקס שטעלט זיך בייגט זיך אראפ די קאפ ער הייבט אן עסן און ער הייבט אן שרייען. און כ'האב אזא א whistle, יעדע מאל ס'בייגט זיך אראפ בלאז איך די whistle, און און ער stop ט צו עסן. הייסט דאס לא תחסום שור בדישו אדער נישט? כ'האב נישט געלייגט קיין מלשלאס, כ'האב געמאכט א noise. די זעלבע שאלה איז הנהיגה בקול, ס'דא שור וחמור יחדיו, איז דאך דא א איסור לא תחרוש בשור וחמור יחדיו, און איך האב א וועג פון שרייען און ווען איך שריי גייט עס חורש זיין, איז דעמאלטס מיין קול הייסט א מעשה מיט דעם וואס דו קענסט מיך אסר'ן פון עס טון ווען ס'דא א שור וחמור אדער נישט? רבי יוחנן מחייב, ריש לקיש אמר פטור. רבי יוחנן מחייב פארוואס? עקימת פיו הוי מעשה. רעדן איז אויך א מעשה, מאכן א noise מיט די מויל איז אויך א מעשה. ריש לקיש פטור, קלא לא הוי מעשה, א קול איז נישט קיין מעשה. און ממילא ווען ס'איז קול נישט קיין מעשה איז נישט דא דא איז נישט קיין איסור פון איז איז meaning די מעשה איסור וואס איך האב דא געטון, קענסט נישט זאגן איך האב געטון א מעשה דא, קענסט נישט באקומען קיין מלקות. פארוואס? ווייל ווייל איך האב נישט געטון קיין מעשה דא. נו, איז רבי יוחנן ריש לקיש רבי יוחנן וואס זאגט אז ס'איז יא א פראבלעם זאגט ריש לקיש לא שאדם רשאי להמיר אלא שאם המיר מומר וסופו גזר ארבעים. ס'איז דא א איסור פון תמורה, דאס מיינט אויב איך נעם א בהמה וואס איז קדוש, איך נעם א בהמה וואס איז נישט קדוש און איך זאג איך convert, איך transfer די קדושה פון בהמה one to בהמה two, מען טאר עס נישט טון. אבער אויב מען טוט עס ווערט בהמה two קדוש. איז עס א לאו אין די תורה, מען טאר נישט, לא יאמר. איז ממילא אויב איינער האט עס געטון, איז יא איז לא שאדם רשאי להמיר, אנהייב שטייט אז יעדער איינער איז ממיר, אבער נישט אז מען מעג, נאר אויב מען האט עס געטון איז עס חל, און מען באקומט מלקות. פרעגט רבי יוחנן פון ריש לקיש, ווי איז ווי באקומט מען מלקות דא? וואס האט דער מענטש געזאגט? דער מענטש האט סך הכל געטון, געזאגט, ער האט נישט געטון א מעשה, דו זאגסט דאך אז עקימת פיו לא הוי מעשה, איך האלט עקימת פיו הוי מעשה, רעדן איז א מעשה, ווען רעדן שאפט א חלות איז רעדן א מעשה, ווען רעדן שאפט א פעולה איז רעדן א מעשה, איז אויב רעדן קען זיין א מעשה איז דא beautiful, ווייל דער רעדן, אזוי ווי רעדן דארט פון די whistle, האט געסטאפט די בהמה פון עסן און דאס האט גורם געווען די סאך שמשא בדישו איז א איז א מעשה לויט רבי יוחנן, די זעלבע זאך דא, ווען רעדן האט גורם געווען זה תמורה זה, איז דאס האט גורם געווען א מעשה און ממילא איז מען לוקה, אבער לויט די ריש לקיש וואס אלעס עקימת פיו לא הוי מעשה, איז אויב אזוי איז פארוואס איז מען לוקה? זעסט דאך דא מ'איז לוקה. ס'איז נישט א איסור, ס'איז דא א איסור אין די תורה, קען זיין מיליאנען איסורים וואס איז נישט קיין מעשה, יא, מ'טאר נישט שעלטן, מ'טאר נישט, לא תשנא את אחיך בלבבך, יא, ס'איז א לאו, ס'איז א לאו שאין, לא תחמוד, ס'איז א לאו, אבער ס'איז א לאו שאין בו מעשה, מ'איז נישט לוקה אויף דעם, אבער אבער לאו דחסימה איז מען, איז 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 יא פיין, איז אויב אזוי זאגט די גמרא דא. פרעגט ער דא זעסטו מיט די חלוקה ביי תמורה, אמר ליה אמר רבי יהודה דאמר לאו שאין בו מעשה לוקין עליו, רבי יהודה האלט אז מ'איז טאקע לוקה אויף לאו שאין בו מעשה, און ממילא beautiful, די משנה דא אין תמורה גייט לויט רבי יהודה, אונז פסק'ען נישט אזוי, פרעגט די גמרא מי מוצא מוסד כרבי יהודה, והקתני רישא הכל ממירין אחד אנשים ואחד נשים, אז מענער און פרויען קענען ביידע ממיר זיין, והוינן בה הכל לאתויי מאי, וואס קומט הכל מרבה זיין? לאתויי יורש, אז עס קומט מרבה זיין א יורש. איז דלא כרבי יהודה, דאי כרבי יהודה, הא אמר יורש אינו ממיר יורש אינו סומך. אז רבי יהודה זאגט אז די transfer פון די קדושה פון בהמה קען נאר די בעל הבית. וואס אויב איינער האט מקדיש געווען א בהמה געשטארבן איז א זון געירשנט א בהמה וואס איז קדוש. קען די יורש מאכן די תמורה ביזנעס אדער נישט? הכל לאתויי א יורש קען אויך. ווער דינגט זיך? רבי יהודה. קענסט נישט איינזעצן די רישא, קענסט נישט איינזעצן די משנה. וואס די משנה איז דלא כרבי יהודה, ווייל די משנה זאגט הכל לאתויי יורש. איז די משנה קען נישט זיין ווי רבי יהודה, ווי קען די רבי, ווי קען די משנה לויט ריש לקיש גיין אליבא דרבי יהודה וואס זאגט לאו שאין בו מעשה לוקין עליו, איז פרעגט רבי יוחנן אויב אזוי איז זאגט די גמרא האי תנא סבר ליה כחדא פליגי עליה בחדא, איז אז די תנא איז סבר כרבי יהודה כחדא אז ער האלט לאו שאין בו מעשה לוקין, meaning ס'איז נישט רבי יהודה, ס'איז א תנא אליבא דרבי יהודה, אבער ער האלט נאר ווי רבי יהודה לגבי איין פרט אז א לאו שאין בו מעשה לוקין, אבער לגבי יורש ממיר, דארט האלט ער נישט ווי רבי יהודה. זאגט די גמרא ווייטער שטייט רבינו החותם את הפרה ודש בה, לוקה ומשלם. so, חוץ פון די איסור פון לא תחסום שור בדישו וואס דו האסט דא געטון, האסטו אויך געטון א עוולה. האסט געטון א ממונות'דיגע עוולה. וואס, און די עוולה איז כלפי די באלעבאס פון די פרה. יא, מ'האט דאך פריער געשמועסט, איך האב געדינגען א פרה, איך האב געאקערט דא, און איך האב חותם געווען. יעצט די פרה, די באלעבאס סוף כל סוף האט זיך פארלאזט אז היינט געב איך, אז היינט געסטו lunch. איז מיט דעם וואס דו האסט חותם געווען די פרה, איז האסטו אים בא'עוול'ט, האסט אים בא'עוול'ט אז דו קנעכט ביסט אים שולדיג געלט, איז וועגן דעם איז לוקה, ערשט באקומסטו דיין מלקות ווי דו deserve סט פאר די זאך משא בדישו, און חוץ פון דעם ביסטו אים שולדיג געלט, משלם ד' קמין לפרה וג' קמין לחמור, יעדער איינער וואס זיין lunch איז פאר די טאג. פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, ואינו לוקה ומת ואינו לוקה ומשלם, ס'איז דאך דא א כלל אז א מענטש איז דאך נישט לוקה ומת און לוקה ומשלם, א מענטש באקומט נישט צוויי עונשים קם ליה בדרבה מיניה, און וועגן דעם איז ווי קען דער מענטש פאר די איין עבירה וואס ער האט דא געטון באקומען צוויי עונשים, אמר אביי הא מני ר' מאיר היא דאמר לוקה ומשלם, ערשטנס ס'דא א מאן דאמר וואס האלט לוקה ומשלם, פיין, איז אביי איז גוט, ס'גייט לויט ר' מאיר, זעמיר גוט, רבא אמר ניין, אתנן אסרה תורה ואפילו בא על אמו, דאס מיינט אז ס'איז דא א אופן פון קם ליה בדרבה מיניה וואס איינער איינער וואס איז וואס איז בא על אמו, so ער איז ער איז בא על אמו און די deal איז געווען איך גיי דיך צאלן די הונדערט דאלער, איז די די וואס קומט אויס איז. אז די תורה זאגט אז די, און ער האט געזאגט I'm sorry אז ער גייט ברענגען א בהמה, איז די איז די הלכה איז אז די מאמע קען יעצט נישט גיין ברענגען די בהמה אלץ א קרבן אין די בית המקדש ווייל ס'איז א אתנן זונה. איי די געלט בעצם איז געלט וואס קם ליה בדרבה מיניה, ווייל ווען איז ער געווארן שולדיג צו צאלן געלט? בשעת וואס ער איז געווארן מחויב מיתה, right? ווייל ער האט דא געטון א איסור, א חיוב מיתה פון בא על אמו, און די רגע וואס ער האט געטון די איסור פון בא על אמו איז ער איר געווארן שולדיג צו צאלן די שעפסעלע, איז אויב אזוי די שעפסעלע איז ער איר נישט שולדיג צו צאלן anyway, און פארוואס זאל זי עס נישט קענען ברענגען? ס'איז א מתנה. וואס? די גמרא זאגט אין איין שורה, ס'ליגט דא אין דעם א וועלט פון לומדות און גמרות אין אנדערע פלעצער, אבער די נקודה דא איז אז אין הכי נמי בית דין קען נישט אויספירן די פסק, בית דין קען נישט טון צוויי זאכן דיך מחייב זיין פעטש מיט געלט אדער מיתה מיט געלט, אבער דו ביסט מחויב צו צאלן, איך אלס א court system קען דיך נישט צווינגען צו צאלן, ממילא די בהמה פון אתנן זעה איך אז היות די בהמה טאר מען נישט ברענגען על גבי מזבח קומט אויס אז ס'איז א payment, אויב ס'איז payment מיינט אז דו ביסט געווען שולדיג, איי ווי קענסטו זיין שולדיג געלט אויף די מינוט וואס דו ביסט מיך געווארן מחויב מיתה, ווייל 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 קם ליה בדרבה מיניה מיינט נישט אז דו ביסט נישט שולדיג די געלט, קם ליה בדרבה מיניה מיינט אז אונז אלס א judicial system קען דיך נישט געבן א עונש פון געלט און א עונש פון מלקות און מיתה, און ממילא דא וועט זיין די זעלבע זאך. לא תחסום שור בדישו ביסט גערעכט, בית דין וועט דיך נישט קענען צווינגען, אבער אויב דו ווילסט וויסן וואס דו דארפסט טון, דו ביסט מחויב על פי הלכה צו געבן ג' קבין לחמור און ד' קבין לפרה, ווייל דאס איז די געלט וואס דו ביסט אים שולדיג. רב פפא אמר אז עס איז צוויי אנדערע זאכן. משעת משיכה חייב להם מזונותיה ומקל ללקה עד שעת חתימה. אז די מינוט וואס איך האב דיך פארדינגען מיין בהמה, ביסטו געווארן מחויב אין lunch? ווייל היות דאס איז געווען, דאס איז, געב מיך צוריק מיט א full tank, יא? דאס איז בעצם די idea. איך געב דיך א בהמה, געב מיר צוריק מיט א full tank. און ממילא, אין די דיעל בעצם, meaning די התחייבות, קם ליה בדרבה מיניה מיינט, אויב אין איין פעולה איז דא איז דא א חיוב מיתה און א חיוב ממון, א חיוב מלקות, און א חיוב ממון. אבער דא, די חיוב ממון איז געווארן די מינוט פון די contract. יעצט ביסטו אים שוין שולדיג ג' קבין לפרה ד' קבין לחמור. פארקערט. אבער אבער אין אין די חיוב מלקות איז אנגעקומען שפעטער, וועגן דעם איז וועגן דעם קענסטו יא זיין חייב ביידע. שלומי.